kui mängustuudiod hakkasid meile... No nii. Nii kõvasti testid enne. Raibe. Pea tuleb kaadil sisse. Läheb välja. I will stare into your soul. Aga Red Dead oleks võinud ka parem olla. Ilus graafika, suured püstolid ja veel suuremad hobusemunandid. Tuleme tagasi korraks selle Battle Passi juurde. Battle Pass. Alasid aast. Armastage oma ligimesi. Ma juba kujutan ette, kuidas Jaapanis raudselt mingid vennad on juba nagu tootnud mingid volditavaid kummi naisi põhimõtteliselt. See on third party market on nagu lihtsalt nii kuum. No ei saa rääkida ilma, et läheks märjaks. Tere, siin on teie maja, kus välisuks on. Ja aastamäng 2018 on...